Mej has tas mej yuav coj cov tuab neeg ntawd moog cuag tug kws tsim ntuj tsim teb, tab sis mas zoo nkaus li taab kuv has lub lev li pho no na, lub paag dlej no na. Mej lug nyob huv lub npe paag dlej no mas mej yeej tas lub npe hab cov lug hab mej txuj sa mas mej yeej ntseeg yog mej yuav coj lub npe hab coj cov tuab neeg kws ntseeg ntawd mus cuag tug kws tsim ntuj tsim teb kws yog Abraham, Yitshaj, Yakub tug Elohim. Tag tag mej dlus mej hu nuav xwb os, mej yeej tsis xaa txuj moo zoo tiv rua huv tsev tuab neeg nuav na. Ces yug lug ua ib paab na kws yug dlus yug nuav yeej tsis khav nev rua puab le na, mej paub qhov no los? Ces no ces yug ndlag tug, yug yog tug tswv yug yaaj na, ces tsis yog yug paab yaaj kws Elohim muab rua yug saib, tab sis yug mus yug rua yug tug kheej xwb. Ces yug tis yug ib lub npe taag haj ces yug ca le muab aab lossis ca le muab lam tas yeej yog tug kws peb hu hab puab tug hab peb tug yog tuab tug. Tug yaaj hab tug tshis yeej tsis yog tuab tug le na, kuv qha rau mej. Yog le hnub no tug yaaj yog yaaj, tug tshis yog tshis, es peb yuav muab ob tug tsaj no coj lug ib tug tsis tau ib sim neej. Yog le txuj lug no txhaj qha tas, Mathais 25 txhaj qha tas, yog mej mus nyem Mathais 24, 25 nws qha mej tas hnub nwg txav txiv ces nwg muab cais kag le paab yaaj hab paab tshis le no na, tug tswv yug yaaj cais paab yaaj tawm paab tshis no na. Es peb tub paub has tas lub nplaj teb no nwg yaaj yog yaaj, tshis yog tshis. Es hnub no mej yuav ca le muab coj lug tuab tug puas tau no ib tsoom phooj ywg, mej cov kws yug yaaj na. Hnub no kuv has rau peb cov Moob kws has lug Moob na, hnub no Vaajtswv yog Moob hu Moob tis, yog Moob npe, yog Moob lug, yog phaj xas Moob. Cov lug huv yog Elohim kws yog tsev neeg Yixalayees, tab sis mas thaum mej lug txug lub npe ces mej ca le muab hu tas yog Vaajtswv has lawm. Ces qhov violation kws txhum kev cai Torah ces yog txhum le hov na. Txhob muab lub npe yeej mus has dlov dli. Ces yog hnub no peb cov ntseeg Yeshua peb txhad le tuaj qha rau peb tsob Moob kws tsis muaj kev kawm txug lub npe nuav has tas, yog le ntawd hnub no peb yuav ua le caag peb txhad le yuav lug nrhav tau tug kws tsim ntuj tsim teb no. Lug Hebrew hu ua monotheism no na. Lug lug monotheism no nws txhais le no na. Monotheism nws yog tuab tug xwb no na. Lug Hebrew hu ua echad no na. Ces lug lug translate lug rau cov no tias monotheism no ces tas yog tuab tug xwb no na. Ces lub no peb txhad le lug qha rau peb tsev neeg Moob tas nws muaj tuab tug xwb, nws tsis muaj ob tug, tsis muaj peb tug na. Meskas muaj ib tug hu ua Nkaj, Moob muaj ib